menyiapkan alat. Kita mau mengajarkan latihan batu efektif, tapi kita sambil melakukan TTP ya. Di sini ada tabung untuk batuknya ya. Sekalian nanti memeriksa untuk cek sekutu BTA. Jadi kita langsung ke sini aja. Ini aja. Nirbekannya lagi nggak ada. Nanti kita pakai handphone aja untuk mengantarkannya. Nirbekan lagi disterilkan. Kemudian kita langsung ke pasien, kita dekatkan alatnya. Selamat pagi Bu, apa kabarnya? Gimana perasaannya? Bu, saya mau tensi Ibu dulu ya. Oke, tensi dulu ya. Tenang aja ya Bu. Tensi Ibu bagus ya, 160 ya. Oke. Nanti kita ukur lagi suhu badannya Ibu. Ini badannya 36,7 berarti normal ya Bu. Bentar ya, saya cek dulu nadi Ibu ya. Saya cek nadinya selama 1 menit sambil mendengarnya. Nadinya sekitar 85 kali per menit. Kemudian RR-nya 20 kali per menit. Ibu, bagaimana perasaan hari ini? Bagus ya? Enakan ya. Namanya siapa Bu? Ya, umurnya berapa? Ya, benar ya. Namanya benar. Ibu, seperti yang kemarin kita udah janjikan, hari ini saya mau mengajarkan teknik batuk efektif. Tujuannya supaya apa Bu? Ibu udah tahu belum? Tujuannya supaya jalan nafas Ibu, dahak yang di tenggorokan itu keluar dengan lancar. Kemudian membantu kekuatan otot nafas Ibu, diaframanya. Kemudian memperlancar masuknya oksigen. Nah, mengurangi sesak. Terus mengurangi energi Ibu saat batuk yang sering-sering itu yang tidak efektif. Jadi lebih hemat energi Bu, gitu ya. Kira-kira udah jelas Bu? Ada yang mau ditanyakan? Oke, kita langsung aja. Ibu bersedia sekarang? Oke, kita langsung. Caranya begini ya Bu, belum pernah kan diajarin teknik batuk efektif kan? Masih sering batuk kan Ibunya? Di mana adanya seringnya batuknya? Sering batuk, rasanya ada dahak di mana? Susah keluar ya? Nah, ini caranya supaya lancar keluar. Berarti seperti saya misalnya tarik nafas dari hidung, kemudian keluarkan dari mulut pelan-pelan ya. Selama 3 kali perhatikan saya Bu. Tarik nafas dari hidung, keluarkan dari mulut sekali, tarik nafas lagi dari hidung, keluarkan dari mulut pelan. Kemudian yang ketiga kali, tarik nafas dari hidung, tahan, jangan dibuang. Kemudian batukkan. Gitu. Ya, tarik nafas sekali. Kemudian tarik nafas sekali lagi, berarti 2 kali tarik nafas Bu. Kemudian tarik nafas ketiga kali, ditahan di sini. Kemudian langsung dibatukkan. Kencang gitu, bisa. Coba Ibu latihan sebentar. Tarik nafas dari hidung. Oke. Sekali lagi. Oke, kemudian batukkan ya. Taruh ini ya. Ini saya dekat.